Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, хисеплӗ куракансем! Паян эпӗ сире Шупашкар районӗнчи паллӑ ҫыравҫӑсемпе паллаштаратӑп. Шупашкар районӗ республикӑри пысӑк районсенчен пӗри. Ӑна 1927 ҫулхи авӑн уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче туса хунӑ. 1997 ҫулта район ялавӗпе гербне, гимнне ҫирӗплетнӗ. 2012 ҫулта вара герба туса пӗтерсе тепӗр хут ҫӗнӗрен ҫирӗплетнӗ. Гимн вара малтанхиех юлнӑ. Гимн сӑмахӗсене ҫыраканӗ Пучков ячӗллӗ Чӑрӑшкасси тӗп шкулӗнче чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекен Алина Михайловна Николаева. Сӑвӑсем ҫырма Алина Михайловна ача чухнех пуҫланӑ. Сӑввисем «Пионер сасси» хаҫатра пичетленсе пынӑ. Хальхи вӑхӑтра вӑл ҫӗршер сӑвӑ авторӗ. Вӑл ҫырнӑ сӑвӑсем тӑрӑх кӗвӗленӗ юрӑсем радиопа янраҫҫӗ. Чӑваш эстрада артисчӗсем шӑрантаракан юрӑсенчен чылайӑшӗ Алина Николаева сӑввисемпе кӗвӗленӗскерсем. Иван Шинжаев, Ирина Пономарева, Евгений Николаев тата ыттисен репертуарӗнче час-часах илтетпӗр вӗсене. Гимн кӗввине хываканӗ Владимир Гурьевич Федоров, талантлӑ педагог, поэт, юрӑ-кӗвӗ ӑсти. Ӑста музыкант ытларах баянпа калама тата хор валли юрӑсем кӗвӗленӗ. Темиҫе юрӑ пуххи кӑларнӑ. Владимир Гурьевич районти хор коллективӗсене ертсе пынӑ, ачасене музыка инструменчӗпе калама вӗрентнӗ. Ӗҫӗнчи ҫитӗнӳсемшӗн вӑл тӗрлӗ хисеплӗ ята тивӗҫлӗ. Шупашкар районӗ историпе культура, ҫутҫанталӑк палӑкӗсемпе, паллӑ вырӑнсемпе пуян. Районӑн чи пысӑк пуянлӑхӗ вара пултаруллӑ та маттур ҫыннисем. Вӗсем шутӗнче сӑмах ӑстисем. Районта ҫуралса ӳснӗ ҫыравҫӑсен йышӗ пысӑк. Шупашкар районӗн литература карттине 80 ытла ят кӗртнӗ. Ку йышра писательсемпе поэтсем ҫеҫ мар, журналистсемпе тӗпчевҫӗсем те, критиксемпе таврапӗлӳҫӗсем те пур. Тӗрлӗ вӑхӑтра пурӑнса литература аталанӑвӗн тӗрлӗ тапхӑрӗнче ӗҫленӗ вӗсем. Хальхи вӑхӑтра вӑй хуракан ҫыравҫӑсем те пур районта тата ҫамрӑк авторсемпе те паллашма пулать. Районти паллӑ писательсем Василий Алагер, Никита Бичурин, Иван Мучи, Георгий Орлов, Уйӑп Мишши, поэтсенчен Георгий Ирхи, Николай Пиктемир, Виталий Станьял, Чӑваш Хвети, Николай Шупуҫҫынни, драматург Николай Айзман. Сӑмах ӑстисем литература вучахӗ тавра пуҫтарӑнса тӑван литературӑна аталантарас тӗллевпе ырми-канми ӗҫленӗ. Хӑйсен пархатарлӑ ӗҫӗсемпе вӗсем районта ҫеҫ мар, республикӑпа унӑн тулашӗнче тата тӗнчипе паллӑ. Никита Яковлевич Бичурин, Иакинф атте. Унӑн ячӗ чӑваш, Раҫҫей историйӗпе культуринче хӑйне евӗр чаплӑ вырӑн йышӑнать. Вӑл вунтӑххӑрмӗш ӗмӗрте Европӑри паллӑ тӗпчевҫӗ, академик, публицист, литератор пулнӑ. Тӗнче наукинче авалхи тата вӑтам ӗмӗрсенчи Китая тӗпчесе палӑрнӑ. Тухӑҫ халӑхӗсен историне тӗпчесе чапа тухнӑ нумай енлӗ талант илемлӗ литературӑра та вӑй хунӑ. Сӑвӑсемпе очерксем ҫырнӑ, поэзи хайлавӗсене вырӑсла куҫарнӑ. Вунтӑххӑрмӗш ӗмӗрӗн ҫурринче тури чӑвашсем хушшинче Хвети юрӑҫӑ-такмакҫӑ пурӑннӑ. Вӑл 1810-мӗш ҫул тӗлнелле Станьял ялӗнче ҫуралнӑ тесе палӑртаҫҫӗ. Ҫак ялта ҫырса илнӗ халап тӑрӑх, Александр Сергеевич Пушкин Чӑваш ҫӗршывне килнӗ вӑхӑтра Пӑкати хуҫан ямшӑкӗ Хвети таврари чаплӑ юрӑ ӑсти шутланнӑ. Чӑваш Хветирен юрӑсене 1833 ҫулта Пушкинпа ҫывӑх пулнӑ вырӑс сӑвӑҫи, чаплӑ куҫаруҫӑ Дмитрий Ознобишин ҫырса илсе пичетленӗ. Каярах Хвети сӑввисене Александр Фукс вырӑс ҫыравҫи икӗ хут пичетлесе кӑларнӑ. Чӑваш Хвети юрри-такмакӗ пичетленсе тухнӑ. Ҫавна май ҫыруллӑ поэзи паллисене илсе вӗсем тӑван литературӑн малтанхи палӑкӗсен шутне кӗнӗ. Иван Мучи, Иван Иванович Илларионов литература историйӗнче кулӑшла калавсем, ҫивӗч фельетонсем ҫырнипе паллӑ. Кулӑш ӑсти тата сатирикӗ Чуралькасси халӗ Тойтерек ялӗнче ҫуралнӑ. Ялти шкулта, Хусанти учительсен семинарийӗнче вӗреннӗ, граждан вӑрҫине хутшӑннӑ. Ун хыҫҫӑн Хусанти пӗрремӗш чӑваш театрӗнче артист пулса ӗҫленӗ. Театрпа Шупашкара куҫса килсен пӗр вӑхӑт «Канаш» хаҫат редакцийӗнче вӑй хунӑ. Иван Мучи чӑвашсен сатира журналне Капкӑна пуҫласа яраканӗ пулнӑ. 15 ҫул ытла ҫак журналӑн яваплӑ секретарӗнче ӗҫленӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче ҫыравҫӑ Чӑваш академи драма театрне ӗҫлеме куҫнӑ. Иван Мучи вырӑс классикӗсен произведенийӗсене куҫарас тӗлӗшпе те нумай ӗҫленӗ. Вӑл талантлӑ артист, чӑваш литературинче сатирӑпа юмор жанрне пуҫараканӗ, ӑста прозаик пулнӑ, 15 кӗнеке кӑларнӑ. Иван Мучие кулӑш литературин ашшӗ теҫҫӗ. Николай Васильевич Васильев Шупуҫҫынни чӑвашсен паллӑ сӑвӑҫи. Вӑл ҫирӗммӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче палӑрнӑ поэтсенчен пӗри. Литературӑна чӑваш культурин паллӑ ҫыннисемпе. Иван Яковлевич Яковлевпа, Константин Васильевич Ивановпа, Федор Павлович Павловпа пӗрле хутшӑнса ӗҫленӗскер, Шупуҫ ҫынни совет саманинче те хӗрӳ ҫыравҫӑсенчен пӗри пулнӑ. Терт нушине те сахал мар курнӑ. Вӑл ҫырнисенчен нумайӑшӗ чӑваш литературин малтанхи утӑмӗсене палӑртса тӑраҫҫӗ. Николай Спиридонович Айзман чӑваш литературипе искусствинче паллӑ ятсенчен пӗри. Вӑл Чиркӳллӗ Вонпукасси, халӗ Алькеш ялӗнче хресчен кил-йышӗнче ҫуралнӑ. Ҫамрӑклах искусствӑна чунтан юратнӑ. Ялта йӗркеленӗ драмӑпа хор кружокӗсене хутшӑннӑ. Ялти шкултан вӗренсе тухсан Шупашкарти музыка училищине вӗренме кӗнӗ. Ҫулталӑк иртсен Чӑваш театрӗ ҫумӗнчи драма студине куҫнӑ. Ҫакӑнтан пуҫласа унӑн пурнӑҫӗ пӗтӗмпех Константин Васильевич Иванов ячӗллӗ Чӑваш академи драма театрӗпе ҫыхӑннӑ. Николай Айзман тӗрлӗ роль вылянӑ, спектакльсем хатӗрленӗ, ҫавӑнпа пӗрлех хӑй те пьесӑсем ҫырма тытӑннӑ. Чи пӗрремӗш пьеси унӑн «Йӑмраллӑ ялта». Ҫӗнӗ пурнӑҫ ҫирӗпленсе пынине кӑтартаканскер 1929 ҫулта «Сунтал» журналӑн пиллӗкмӗш номерӗнче пичетленнӗ. Ҫав ҫулах ӑна Чӑваш театрӗн сцени ҫинче лартнӑ. Куракансем пьесӑна хапӑл туса йышӑннӑ. Пӗрремӗш утӑмех ӑнӑҫлӑ пулнипе хавхаланнӑ ҫамрӑк драматург пикенсех ҫырма пуҫланӑ. Унӑн ячӗ ҫулсеренех пичетре курӑнма тытӑннӑ. Николай Айзман утмӑла яхӑн пьеса ҫырнӑ. Унӑн паллӑрах произведенийӗсем «Шав», «Театр», «Савни савнине илет», «Кай-кай Ивана», «Патриотсем», Лиза Короткова, «Ӑҫта-ши ман атте» тата ыттисем те. Василий Осипович Алагир Тозинкассинче вӑтам хресчен кил-йышӗнче ҫуралнӑ. Шкул хыҫҫӑн Шупашкара куҫнӑ, литература ӗҫӗпе пурӑннӑ. «Сунтал» журналӑн ответлӑ секретарӗнче, каярах Чӑваш кӗнеке издательствин редакторӗнче ӗҫленӗ. 1942 ҫултан пуҫласа Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи чарӑничченех фронтра пулнӑ. Паттӑрлӑхшӑн орденпа тата медальсене тивӗҫнӗ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн «Ялав» журналӑн яваплӑ секретарӗ, унтан редакторӗ пулнӑ. Василий Алагер поэт, драматург, куҫаруҫӑ тата литература критикӗ. Пӗрремӗш сӑвви, пичет кунне халалланӑскер, 1926 ҫулта «Сунтал» журналта пичетленсе тухнӑ. Проза жанрӗпе ҫырнӑ произведенисем «Ҫамрӑк паттӑр», «Савнисем», «Пурнӑҫ ҫулӗ ҫинче», «Мучи хӑнисем», калавсем уйрӑмах паллӑ вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Василий Алагер чӑваш литературинче очерк жанрне аталантарас тӗлӗшпе те нумай ӗҫленӗ. Драма жанрӗпе ҫырнӑ произведенисенчен уйрӑмах ҫаксем паллӑ: «Вӑй», «Виҫӗ хӗр», «Икӗ пайлӑ кахал» комеди уйрӑм кӗнекепе пичетленсе тухнӑ. Пиктемир Николай Никитич Шемшерте вӑтам хресчен кил-йышӗнче ҫуралнӑ. Ялти шкултан вӗренсе тухсан Шупашкарти педагогика техникумӗнче вӗреннӗ. Ҫакӑнта сӑвӑсем ҫырма тытӑннӑ. Пуҫламӑш шкулта ачасене вӗрентнӗ. Унтан «Сунтал» журналӑн ответлӑ секретарӗ пулнӑ. Хӗрлӗ Ҫартан таврӑнсан «Канаш» хаҫат редакцийӗн пай заведующийӗнче вӑй хунӑ. Ҫав вӑхӑтра вӑл вырӑс писателӗсен произведенийӗсене чӑвашла куҫарас тӗлӗшпе чылай ӗҫленӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫиччен Николай Пиктемир пӗр-икӗ ҫул хушши пӗтӗмпех литература ӗҫӗпе пурӑннӑ. Вӑрҫӑн малтанхи кунӗсенчех хӑй ирӗкӗпе фронта тухса кайнӑ. 1943 ҫулта поэт-воин хаяр ҫапӑҫусенче пӗринче паттӑрсен вилӗмӗпе вилнӗ. Николай Пиктемирӑн 1931 ҫулта «Колхоз ачисем» ятлӑ сӑвӑ кӗнеки пичетленсе тухнӑ. Поэт ытларах ача-пӑча валли ҫырнӑ. Вырӑсларан Крылов юптарӗ вӗсене, Гюго, Куприн, Чехов тата ыттисен кӗнекисене куҫарнӑ. Уйӑп Мишши, Шумилов Михаил Данилович, тӑван литературӑна 1930 ҫулсенче сӑвӑҫ пулса килнӗ. Вӑл Мӑштавӑш ялӗнче чухӑн хресчен ҫемйинче ҫуралнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче Михаил Данилович фронта кайнӑ. Ҫар темипе те, совет халӑхӗн иртнӗ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи кун-ҫулӗ ҫинчен те нумай ҫырнӑ. Ҫыравҫӑ ҫул ҫӳреме юратнӑ. Хӑй курнисене кай енче кӗнекере каласа кӑтартнӑ. Ачасем валли те сахал мар ҫырнӑ Уйӑп Мишши. Вырӑсла унӑн «Светлый путь» сӑвӑсен кӗнеки тухнӑ. Поэтӑн чылай сӑввине украинла, тутарла, марилле, удмуртла, мӑкшӑлла куҫарнӑ. Георгий Федорович Орлов ячӗ халӑхра анлӑ сарӑлнӑ. Пулас ҫыравҫӑ Толикассинчи чухӑн хресчен килйышӗнче ҫуралнӑ. Ялти пуҫламӑш, Иккассинчи вӑтам шкулсенче пӗлӳ илнӗ. Вунсаккӑрти каччӑ 1943 ҫулта салтак шинелӗ тӑхӑннӑ та вӑрҫӑ ҫулӗсемпе Германие ҫитиччен утнӑ. Полкри радиостанци пуҫлӑхӗ пурнӑҫпа вилӗм хушшинче хаяр тытӑҫусенче сахал мар хура-шур курнӑ, пысӑк ҫухатусем тӳснӗ, нимӗнле йывӑрлӑха та парӑнман. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн Георгий Орлов поэзире пирвайхи ҫирӗп утӑмсем тунӑ. 1950 ҫулхи ноябрь уйӑхӗнче «Ялав» журналта «Мир пытӑр ӗмӗр-ӗмӗре» сӑвви кун ҫути курнӑ. Ҫав тапхӑрта вӑл фронтра паттӑрла вилнӗ ашшӗне халалланӑ «Атте» сӑвӑ ҫырнӑ. 1954 ҫулта «Ҫутӑ ҫуркунне» ятлӑ пӗрремӗш кӗнеки пичетленсе тухнӑ. Георгий Орлов пултарулӑхӗнче совет ҫынни Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче хаяр тӑшманпа паттӑрӑн ҫапӑҫнине кӑтартакан сӑвӑсемпе поэмӑсем сахал мар. Вӗсен шутӗнче вилӗмрен те вӑйлӑрах «Совет салтакӗ», «Экзамен» поэмӑсем паллӑ вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Вӗсем 1970 ҫулта «Тантӑшсем» кӗнекере тухнӑ. «Совет салтакӗ» тата «Экзамен» поэмӑсемшӗн Георгий Орлов Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ преми лауреачӗ пулса тӑнӑ. Тӑван литература анинче 50 ҫул ытла ӗҫлесе Георгий Орлов 40 ытла кӗнеке пичетлесе кӑларнӑ. Ачасем валли те ҫырнӑ вӑл. Тӗслӗхрен, Тревим йысна калавӗсем, Сивӗ хыпарҫисем, Кӗҫӗн тата вӑтам Кӗҫӗн тата вӑтам шкул ӳсӗмӗнчи вӗренекенсем валли хатӗрленӗ Сивӗ хыпарҫисем Вестники Морозов кӗнекене ултӑ калав кӗнӗ. Вӑл харӑсах икӗ чӗлхепе кун ҫути курни хайлавсене чӑвашла кӑна мар, вырӑсла та вулама май парать. Георгий Орлов сӑмах ӳнерҫи. Ҫыравҫӑн сӑнарлас ӑсталӑхӗ ҫав тери пысӑк пулнӑ. Ҫут ҫанталӑка, чӗрчунсемпе вӗҫен кайӑксен пурнӑҫне сӑнама пӗлни ӑна асра юлмалли ӳкерчӗксем тума, пулӑмсене илемлӗ те сӗтеклӗ чӗлхепе ҫырса пама пулӑшнӑ. Хайлавӗсем шухӑша яраҫҫӗ, чуна хускатаҫҫӗ. Георгий Ирхи Георгий Иванович Порфирьев Самуккасси ялӗнче ҫуралнӑ. Иккассипе Кӳкеҫри вӑтам шкулсенче вӗреннӗ, Шупашкарти энерготехникумра, Чӑваш патшалӑх университечӗн историпе филологи факультечӗсенче пӗлӳ илнӗ. Райхаҫатсенче, Пионер сасси, Тантӑш хаҫат редакцийӗсенче ӗҫленӗ. Чӗрӗк ӗмӗр яхӑн Чӑваш Ен телерадиокомпанире литературӑпа ӳнер редакцийӗнче, унтан Хыпар хаҫатра тӑрӑшнӑ. Георгий Ирхи Алексей Талвир ячӗллӗ преми лауреачӗ, Чӑваш Республикин музыка обществин тава тивӗҫлӗ деятелӗ. Унӑн сӑввисемпе композиторсем утмӑла яхӑн юрӑ хывнӑ. Асамат кӗперӗ, Кӗл чечек, Ҫырла тути, Чаршав тата ыттисем те. Ҫамрӑклах сӑвӑ ҫырма пуҫланӑскер Георгий Ирхи ҫырулӑх каҫалӑкӗнче 35 ҫул ытла тӑрӑшнӑ. Унӑн Ҫырмари хӗвел, Тасалу, Тасалу, Вӑтанчӑк аслати кӗнекисене вулакансем тата критиксем хапӑлласах йышӑннӑ. Поэт куҫару енӗпе те ӑнӑҫлӑ ӗҫленӗ. Виталий Петрович Станьял паллӑ ҫыравҫӑ, вӗрентӳҫӗ, таврапӗлӳҫӗ, тӗпчевҫӗ. Вӑл чӑваш халӑх ӑсчахӗ, наци юхӑмӗн вӗри чунлӑ кӗрешӳҫи. Ҫирӗммӗш ӗмӗр вӗҫӗнчи чӗрӗлӳ тапхӑрӗнче чӑвашлӑх юхӑмне тапратакан хастар ҫынсенчен пӗри. Виталий Петрович хӑй пуҫарулӑхӗпе Иван Яковлевич Яковлев обществине, Чӑваш халӑх хуралне, Ваттисен тӗп канашне, Чӑваш таврапӗлӳҫисен пӗрлӗхне, Чӑваш халӑх академине тата ыттисемпе пӗрле Чӑваш наци конгресне йӗркеленӗ, вӗсен уставӗсене ҫырнӑ, чылай вӑхӑт ертсе пынӑ. Чӑваш халӑхӑн чӑваш халӑхӗн патриочӗ авалхи хурӑнлӑ мӑн ҫул хӗрринчи паллӑ ҫӗрте Герцен, Пушкин, Толстой пырса курнӑ Кивӗ Сӗнтӗр. Каярахпа Пӗчӗк Сӗнтӗр, халӗ вара Станьял текен ялта ҫуралнӑ. Вӑл Анат Кӗнер вӑтам шкулӗнчен Иван Яковлевич Яковлев ячӗллӗ Чӑваш педагогика институтӗнчен историпе Вӑл Анат Кӗнер вӑтам шкулӗнчен Иван Яковлевич Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика институчӗн историпе филологи факультетӗнчен, Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн аспирантуринчен вӗренсе тухнӑ. Вӑтам шкулта вӗреннӗ чухнех пултаруллӑ ҫамрӑк класс хаҫачӗн, каярахпа пӗтӗм шкул хаҫачӗн редакторӗ пулнӑ. Хаҫатне сӑвӑсӑр пӗрре те кӑларман. Анчах унӑн малтанхи сӑввисем сыхланса юлман. Студент ҫулӗсенче «Ҫамрӑк коммунист» хаҫатра, куҫаруҫӑра тата литература ӗҫлевӗнче тӑрӑшнӑ. Тӗрлӗ тапхӑрта Виталий Петрович Станьял Чӑваш наци конгресӗн Мӑн Канашне, Чӑваш таврапӗлӳҫисен пӗрлӗхне, Чӑваш халӑх академине ертсе пынӑ. Вӑл вӑрах вӑхӑт «Ялав», «Тӑван Атӑл» журналсен редколлеги пайташӗ, Чӑваш наци вулавӗшӗн, Вӗрентӳ институчӗн, Тӗпчев институчӗн ӑслӑлӑх канашӗсен членӗ пулнӑ. Виталий Станьял чӑваш литературипе культурине шкулта вӗренттерес енӗпе пысӑк хастарлӑх кӑтартнӑ. Вӑтам тата аслӑ шкулсенчи вӗрентӳ валли чӑваш литературин программисене, вӗренӳ кӗнекисене, меслет кӑтартӑвӗсене хатӗрлесе кӑларнӑ. Автор ушкӑнӗсене 20 ҫул ытла ертсе пынӑ. Шкул ачисемпе студентсене Виталий Петрович чӗрӗк ӗмӗр ытла Ҫил ҫунат литература пӗрлешӗвӗ тавра чӑмӑртаса пурӑннӑ. Пин-пин сӑвӑ-калав тухнӑ ун куҫӗ витӗр. Хӑй те ҫырнӑ, ыттисем пек мар, чунра кӳтсе ҫитнине кӑна. Хӑйне нихҫан та поэт тесе каламан. Унӑн паллӑ кӗнекисем «Ытамлатӑн ҫӗршывӑм мана», Чӑваш поэзин классикӗ Константин Васильевич Иванов, Чӑваш халӑх сӑвӑҫи Ухсай Яккӑвӗ, Ӑраскал тӗпренчӗкӗ, Юрату йӗтесӗ, Алексей Милли шӑпи пурнӑҫӗпе пултарулӑх тӗрленчӗкӗ, Пурӑнма хушатӑп тата ыттисем те. Виталий Петрович паян та алӑ усса лармасть, тӗпчет, ҫырать, кӗнекесем кӑларать. Районти паллӑ вырӑнсенчен пӗри Бичурин тата хальхи самана музей. Вӑл район центрӗнче Кӳкеҫре, тӗп хуларан кӑнтӑралла 14 ҫухрӑмра вырнаҫнӑ. Ӑна 2001 ҫулта уҫнӑ. 2003 ҫулта курав залӗ уҫӑлнӑ. 2004 ҫулта вара юсав ӗҫӗсене туса пӗтерсе экспозицисене вырнаҫтарнӑ. Музейӑн чи пысӑк пуянлӑхӗ Бичуринӑн наукӑри чаплӑ ӗҫӗсем зал. Никита Бичурин вунтӑххӑрмӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче Раҫҫейри чи паллӑ ҫынсенчен пӗри пулнӑ. Общество, кӑмӑл-сипет, литература, медицина, живопись, музыка, истори, географи, ботаника пурте ӑна илӗртсе кӑсӑклантарнӑ. Вӑл вырӑс ҫӗршывӗн таса чунлӑ патриочӗ пулнӑ. Наукӑри пысӑк ҫитӗнӳсемшӗн Раҫҫей наукӑсен академийӗ ӑна тӑватӑ хутчен Демидов ячӗллӗ премипе чысланӑ. Ӑна Раҫҫей наукӑсен академи членне кӑна мар, Франци наукӑсен академийӗн членне суйланӑ. Европӑри паллӑ тӗпчевҫӗ, академик, публицист-литератор пулса тӑнӑ Никита Яковлевич Бичурин, пирӗн мухтавлӑ ентешӗмӗр. Музей территорийӗнче Бичурин пахчи пур. Юрий Матросов проекчӗ тӑрӑх пахча тавра тухӑҫ эрешӗсемпе илемлетнӗ карта тытнӑ. Пахчара 2009 ҫулта Бичурин бюстне вырнаҫтарнӑ. Скульптура авторӗ Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ художникӗ Федор Мадуров. Никита Яковлевич 1977 ҫулхи авӑн уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче Типнер ялӗнче чухӑн чӑваш хресчен ҫемйинче ҫуралнӑ. Ачалӑхӗ вара Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Шӗнерпуҫ ялӗнче иртнӗ. Вырӑсла ӑна Бичурино теҫҫӗ. Типнер ялӗ Кӳкеҫрен хӗвелтухӑҫнелле вунӑ ҫухрӑмра вырнаҫнӑ. Яла кӗнӗ ҫӗрте 2006 ҫулта чӑваш тата Китай архитектури элеменчӗсемпе усӑ курса ӑсталанӑ Никита Яковлевич Бичурин скульптура композицийӗ лартнӑ. Унӑн авторӗ Сандр Пикл паллӑ художник. Композици никӗсне Бичурин сӑмахӗсене тӗпе хунӑ: «Хӑв ҫӗклентӗн пулсан тӑван халӑхна ҫӗкле». Ҫав ҫулах Типнер ялӗнче Бичурина чысласа асӑну чулӗ лартнӑ. Ку палӑксем Бичурина ӑслӑлӑхри ӗҫсемшӗн тав тунине кӑтартаҫҫӗ. Шутласан тӗлӗнмеллипех тӗлӗнетӗн. Чухӑн хресчен ҫемйинче ҫуралнӑскер ӑслӑлӑха туртӑнакан ҫамрӑксенчен пуринчен малтан пӗлӳ ҫулӗпе утма хавал ҫитернӗ вӑл. Хусантан Хусанти тӗн академинче вӗреннӗ чух чи лайӑх вӗренекенсенчен пӗри шутланнӑ. Никита Бичурин чӑвашла, вырӑсла, акӑлчанла, нимӗҫле, французла, латинла, грекла тата ытти чӗлхесемпе вулама-калаҫма кӑна мар, ҫырма та пултарнӑ. Ун чухнехи йӑла тӑрӑх тӗн шкулӗнче вӗренекенсене пурне те ҫӗнӗ хушамат панӑ. Никитӑна вӑл пурӑннӑ ял ятне кура Бичуринский тенӗ. Вӗренсе пӗтерсен ӑна академирех риторика уйрӑмӗн илемлӗ калаҫма вӗрентекен информатори учительне уйӑрса лартнӑ. 1800 ҫултан вара вӑл грамматика учителӗнче вӑй хунӑ. Кӗҫех 23 ҫулхи ҫамрӑк манаха тухнӑ, Иакинф ят илнӗ. Каярах манахран епископа, епископран архимандрита хӑпарнӑ. Унӑн ӳсӗм картлашки тӑрӑх хӑвӑрт хӑпарнин тӗп сӑлтавӗ укҫа е чап туянассинче пулман. Шухӑш-кӑмӑлӗ ӑна пӗлтерӗшлӗ те пысӑк ӗҫсем енне туртнӑ. Пекинта ӗҫлесе пурӑннӑ вӑхӑтра Бичуринӑн тӗрлӗ халӑхсем мӗнле пулса кайнине, чӑвашсем кампа хурӑнташлине пӗлес килнӗ. Ҫавӑнпа вӑл хӗвел тухӑҫӗнчи халӑхсен чӗлхисене хӑвӑрт вӗренсе ҫитнӗ, словарьсем хатӗрлеме пуҫланӑ. Истори, этнографи, экономика, географи, поэтика тата ытти ӑслӑлӑх япалисене ҫине тӑрса пухнӑ. Ывӑнма пӗлмесӗр тӗпченӗ. Монгол, уйгур, тибет халӑхӗсен историне пур енлӗн тишкерсе тухнӑ. Ҫӗршывӑма таврӑннӑ чух хӑйпе пӗрле кӗнекесемпе алҫырӑвӗсене ҫичӗ тоннӑна яхӑн илсе килнӗ. Ҫав хутсемпе усӑ курса каярах 15 монографи ҫырса пичетленӗ. Синод сучӗ умне тӑратсан эпӗ алӑ усса лармарӑм. Эпӗ аслӑ Раҫҫей мухтавӗ ӳссе пытӑр, ҫӗршыв чапӗ тата ҫӳлерех ҫӗклентӗр тесе ӗҫлерӗм, хӑюллӑн хуравланӑ ученӑй. Хӗвелтухӑҫ халӑхсен историне, чӗлхине, йӑли-йӗркине ун чухне Раҫҫейре никам та Бичурин чухлӗ пӗлме пултарайман. Вырӑс критикӗ Белинский ӑна пултаруллӑ тӗпчевҫӗ тата ҫыравҫӑ тесе хакланӑ. Ют ҫӗршыв ученӑйсем те ӑна асла хурса хисепленӗ. Геннадий Юмарт Бичурина ӑста чӗлхеллӗ, ҫивӗч куҫлӑ калавҫӑ пулнӑ тесе палӑртнӑ. Бичуринӑн ҫырас пултарулӑхӗ чи малтан поэзире палӑрнӑ. Илемлӗ литература классикине лайӑх пӗлнӗскерӗн ку енӗпе пултарулӑх вӑйлӑ пулни хӑй вӗреннӗ чухне ҫырнӑ сӑвӑсенчен курӑнать. 1975 ҫулта Хусанта Амвросий Подобедов архиепископӑн ҫуралнӑ кунне чаплӑн уявланӑ. Ун ячӗпе чылай студент хӑй ҫырнӑ сӑввисене вуласа панӑ. Ҫав шутра философи студенчӗ Никита Бичуринский те пулнӑ. Вӑл унта икӗ сӑвӑ вуласа пани паллӑ. Пӗри авалхи грек чӗлхипе хайланӑ юрӑ ятлӑ мухтав сӑвви. Автор кунта кӗҫех Питӗре синод ӗҫне хутшӑнма каяс архиепископа музӑсем юрӑ юрласа чысланине ӳкерсе кӑтартать, хӑй те ырӑ ҫул суннине пӗлтерет. Геннадий Юмарт куҫарнӑ йӗркесем ҫапла янраҫҫӗ: Ӑнӑҫлӑ ҫул ҫӳреме Тур пулӑшинччӗ тесе кӗл тӑватпӑр эпир. Тепӗр сӑвви вырӑсла ҫырнӑ тӗлӗк утӑ. Кунта ҫамрӑк сӑвӑҫ Амвросий Подобедов Хусанта Хӗвел Анӑҫ Европӑри пек вӗренӳ йӗрки тӑвасшӑн тӑрӑшнине сӑнласа кӑтартнӑ. Юлашкинчен автор ҫав ҫын ӗҫне мухтаса ҫырать, тав тӑвать. Эс пуррипе ӳсет пӗлӳлӗх, эс пуррипе ӗҫ-пуҫ ӑнать, эс пуррипе чун ҫӗкленӳллӗ, эс пуррипе парӑнас хунать. Сӑвӑ кӗске поэма пекех вӑрӑм, пӗтӗмпе 128 йӗрке. Асӑннӑ уявра чӑвашла сӑвӑ та вуласа панӑ. Анчах та ҫав сӑвӑ авторне кӑтартман. Чӑваш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Бичурин ҫак сӑвва ҫырнӑ ҫӗре хутшӑнма пултарнӑ теҫҫӗ. Бичуринӑн поэзипе интересленесси манах тумне тӑхӑнсан та иртмен. Китайран таврӑннӑ хыҫҫӑн вӑл 1929 ҫулта китайларан вырӑсла поэзи тӗслӗхӗсене куҫарса уйрӑм кӗнекесем кӑларнӑ. Кӗнекери тӗп текст икӗ чӗлхепе пичетленнӗ: китайла тата вырӑсла. Кӗнекене сӑвӑласа ҫырнӑ. Кашни сӑвӑ йӗрки виҫӗ иероглифран тӑрать, ҫавӑнпа ӑна чӑвашла виҫ сӑмахлӑх теҫҫӗ, вырӑсла троисловие. Вӑл ачасем валли хатӗрленӗ пӗчӗк энциклопеди шутланать. Китай халӑхӗ хушшинче вӗрентӳ кӗнеки пек анлӑ сарӑлнӑ. Виҫ сӑмахлӑх пичетленсе тухсан хӑй вӑхӑтӗнче питӗ хапӑлласа кӗтсе илнӗ ӑна. Автора вырӑс вулаканӗ Китай халӑхӗн илемлӗ литературипе паллаштарнӑшӑн тав тунӑ. Хаҫатсем анлӑ рецензисем пичетленӗ. Ӑста тӗпчевҫӗ тӑлмач каярахпа та Китай халӑхӗн илемлӗ сӑмах тӗслӗхӗсене вырӑсла куҫарнӑ. Французсен чаплӑ ҫыравҫӑ шухӑшлавҫин Вольтерӑн «Генриада» ятлӑ эпосла поэмине куҫарса пичетленӗ. Тӗрмерен хӑтӑлнӑ Бичурин тепӗр хут пӗтӗм хӗрӳлӗхӗпе наукӑпа литература ӗҫне пуҫӑннӑ. Иркутска, Улан-Удэне, Кяхтӑна ҫитсе килнӗ. Ҫул ҫинче ҫырнӑ хайлавсене «Литературная газета» хаҫата, «Отечественные записки», «Москвитянин» тата ытти журналсене ярса панӑ. 1831 ҫулта сывлӑхӗ хавшанине пула Бичурин Турхан ҫӑлкуҫӗсем патне сипленме кайса килнӗ. Ку ҫӑлкуҫсем Байкал кӳлӗ леш енче вырнаҫнӑ. Ҫав ҫӑлкуҫсем патне кайнӑ чухне ӑна ҫутҫанталӑк илемӗ тыткӑнланӑ. Кайран вӑл хӑй мӗн-мӗн курнине ҫырса хунӑ. Ҫырнисенчен пӗри «Байкал очерк». Очерк сыпӑкӗсене тӑххӑрмӗш класс валли хатӗрленӗ тӑван литература вӗренӳпе вулав кӗнекине те кӗртнӗ. Авторӗсем Виталий Петрович Станьял, Евгений Александрович Майков, Ольга Александровна Вишнева тата Геронтий Лукьянович Никифоров. Байкал виҫӗ пайлӑ. Байкал, Байкал леш енне кайса курни Кяхтӑри ӗҫкӗ-ҫикӗ. Очерка Бичурин ҫырупа Петербурга ярса панӑ. Пушкин сӗннипе вӑл 1832 ҫулта Ҫурҫӗр чечекӗсем, 1833 ҫулта Телескоп журналсенче пичетленнӗ. Чӑвашла пичетлесси пирки те чылай шухӑшланӑ Бичурин. Чӑваш культурине тӗпчекен Вишневскипе, Сбоевпа, Талиевпа тата ытти вӗреннӗ ҫынсемпе ҫырусем ҫӳретнӗ. Чӑвашла ун чухне пӗр хаҫат та, пӗр кӗнеке те тухайман. Бичурин нумай чӗлхе пӗлнӗ. Тӗпчев ӗҫӗсене вырӑсла ҫырнӑ, тӑван чӗлхене те манман. Самантӑшӗсем ун хӑюлӑхӗпе ӑс-хакӑлӗнчен, хастарлӑхӗпе ӗҫченлӗхӗнчен хытӑ тӗлӗннӗ. Чунӗнче унӑн ҫулӑм ялкӑшнӑ, ӑс-пуҫӗ пӗлӳшӗн талпӑннӑ. Аллисем самант та ӗҫсӗр тӑма пултарайман. Вулатпӑр Никита Бичурин ҫинчен ҫырнине. Унӑн ӗҫӗсем чӑннипех мухтава тивӗҫлӗ. Иакинф атте ятне энциклопедисемпе словарьсене, тӗпчев кӗнекисемпе каталогсене кӗртнӗ. Ӑна мухтаса сӑвӑсемпе поэмӑсем, повеҫсемпе романсем ҫырнӑ, драмӑсемпе оперӑсем йӗркеленӗ, кино ӳкернӗ. Эпир те хамӑрӑн чаплӑ ентешӗмӗр пурнӑҫӗпе тата тава тивӗҫлӗ ӗҫӗ-хӗлӗпе мухтанатпӑр, унӑн ятне асран ямасӑр ҫӗклесе пыратпӑр. Кӳкеҫрен кӑнтӑр-хӗвеланӑҫнелле тӑхӑр ҫухрӑмра Иккасси ялӗ ларать. Иккасси тени икӗ касӑ, икӗ урам тенине пӗлтерет. Ку ялта 1889 ҫулхи раштав уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче чӑваш поэзийӗн ҫӑлтӑрӗ Николай Васильев Шупуҫҫынни ҫуралнӑ. Сӑвӑҫ пурӑнакан урама Шупуҫ, Шывпуҫ тенӗ. Халӗ ӑна Шупуҫҫынни урамӗ теҫҫӗ. Кунта питӗ вӑйлӑ ҫӑлкуҫсем пулнӑ. Вӗсем халӗ те сыхланса юлнӑ. Шывӗ вӗри ҫанталӑкра та ҫав тери сивӗ. Ҫавӑнтан тухнӑ та сӑвӑҫ хӑйне шупуҫҫынни теесси. Иккасси ялӗнче ӗлӗкренех шкул пулнӑ та ача-пӑчана хут вӗрентнин уссине ку тӑрӑхри хресченсем лайӑх пӗлнӗ. Николай Васильева та килтисем вӗрентме тӑрӑшнӑ. Вара вӑл 1897 ҫулхи ҫулта ялти шкула ҫӳреме пуҫланӑ. Шкулта вӗреннӗ чухнех халӑх юррисене ҫырса илме вӗреннӗ, хӑй те сӑвӑсем ҫыркаланӑ. Сӑвӑҫ вӗреннӗ шкул ҫурчӗ ҫинче асӑну хӑмисем вырнаҫтарнӑ. Халӗ Иккасси шкул картишӗнче Николай Шупуҫҫыннине чысласа лартнӑ палӑк пур. Бюста 1989 ҫулта поэт ҫуралнӑранпа ҫӗр ҫул ҫитнине халалласа вырнаҫтарнӑ. Унӑн авторӗсем Чӑваш патшалӑх педагогика институтӗнче вӗрентекен скульпторсем. Ялти шкултан вӗренсе тухсан 1905 ҫулта Николай Шупуҫҫынни Чӗмпӗрти чӑваш шкулне кайса кӗнӗ. Кунта вара ҫырас кӑмӑла ҫирӗпленме те, литература ӗҫӗпе аталантарма та, литература ӗҫне аталантарма та май пулнӑ. Унӑн унта вӗренекенсене халӑх сӑмахлӑхне пухма, тӗпчеме, ҫырнӑ чух унпа усӑ курма хӑнӑхтарса пынӑ. Ҫакӑ ҫамрӑксен шухӑш-кӑмӑлне ҫирӗплетсе пынӑ, чӗлхе-ҫӑварне ҫивӗчлетнӗ. Юрра-сӑвва юратакан шупуҫ ҫынни литература классикине вуланӑҫемӗн халӑх поэзипе литературӑн тачӑ ҫыхӑнӑвне тавҫӑрса пынӑ. Литература ӗҫне Николай Васильевич 1906 ҫулта пуҫӑннӑ. Ҫамрӑкла мӗн ҫырни унӑн сахал упранса юлнӑ. Чӗмпӗрти, Чӗмпӗрти хучӗсенчен чи пахи 1906 ҫиччӗмӗш ҫулсенчи вырӑсла ҫырнӑ сӑвӑ тетрачӗ. Ку тетрадьре вулакансем халиччен паллашман сӑвӑсем, ҫырса хунӑ шухӑшсемпе паха сӑмах ҫаврӑнӑшӗсем нумай пулнине палӑртнӑ тӗпчевҫӗсем. 1907 ҫул тӗлнелле вӑл хутла пӗлекен ятлӑ пьеса та ҫырнӑ иккен. Революци юхӑмне хутшӑннӑшӑн Николай Шупуҫҫыннине 1907 ҫулхи пуш уйӑхӗнче хӑйпе пӗр класра вӗренекен ачасемпе пӗрле, ҫав шутра Константин Иванова та шкултан кӑларса янӑ. Кӗркунне Шупуҫҫынни Чӗмпӗре каялла таврӑннӑ. Константин Васильевич Ивановпа пӗрле куҫару комиссинче ӗҫлеме тытӑннӑ. Вырӑс писателӗсен кӗнекисене куҫарнӑ. Лермонтов сӑввисенчен ҫаксене чӑвашла куҫарса кӑларнӑ: Виҫӗ пальма, Тавлашу, Казак майрин юрри, Палестина турачӗ. Вӗсем Чӗмпӗр шкулӗнче мӗнле тарла-тарла ӗҫленине Федор Павлов ҫапла каласа панӑ: Икӗ тус. Икӗ поэт ывӑнма пӗлмесӗр ӗҫлеҫҫӗ, ир пуҫласа каҫчен. Хӑш чух хӑйсен пӳлӗмне питӗрӗнсе лараҫҫӗ те виҫ каҫчен те ҫын куҫ умне тухса курӑнмаҫҫӗ. Ҫаплах ҫыраҫҫӗ, ҫаплах вулаҫҫӗ, ҫаплах ӗҫлеҫҫӗ. 1908 ҫулта Чӑваш халапӗсем кӗнеке пичетленсе тухнӑ. Унта ытти хайлавсемпе пӗрле Шупуҫ ҫыннин Янтрак янравӗ поэми, Хитре чӗкеҫ, Ӑслӑ суеҫӗ, Вӗри ҫӗлен ятлӑ сӑвӑлла юмахсем тата Хунар ҫути сӑвви кӗнӗ. Янтрак янравӗ поэмӑра Николай Шупуҫҫынни пӗрремӗш революци тапхӑрӗнчи чӑваш ял пурнӑҫне сӑнласа панӑ. Пуянсемпе куштансен хураш чиккине тавӑрса кӑтартнӑ. Вӗсем хушшинче яла хӑй аллине ҫавӑрса илесшӗн хапсӑнакан куштан Янтрак. Сӑвӑҫ ҫуралнӑ ялта, Иккассинче, Махеев ятлӑ мӑн куштан пурӑннӑ. Таврари темиҫе ял хресченӗсене пӑхӑнтарса пурӑннӑ вӑл. Чӑваш литература тӗпчевҫи Емельян Захарович Захаров Шупуҫҫипе пӗр ялта ҫуралнӑскер, каланӑ тӑрӑх, сӑвӑҫ поэмӑри Янтрак ятлӑ тӗп герой сӑнарне сӑнланӑ чух шӑпах ҫак Махеева асра тытнӑ пулать. Хитре чӗкеҫ юмах сюжетӗнче чӑваш ҫамрӑкӗсем хӑйсен чысӗшӗн кӗрешни тепре тӑрать. Ӑслӑ суеҫӗ икӗ тӑван ҫинчен, тӳрккесрех пиччӗшӗпе ӗҫчен, ӑспа патвар, чӗлхипе ҫивӗч шӑллӗ ҫинчен калакан юмах. Вӗри ҫӗлен хайлава сӑвӑҫ Лермонтовӑн Демон поэмин витӗмӗпе ҫырнӑ. Хайлавра халӑх ӗненӗвӗсемпе халапсем тӗпре тӑраҫҫӗ, ырӑпа усал хирӗҫ тӑрӑвӗ тухать. Хунар ҫути сӑвӑра халӑха ҫутта кӑларассишӗн хыпӑнни курӑнать. Хут вӗренни сӗм вӑрманти хунар ҫути пек ҫутатать. Ҫав хунара хӑй аллине илме пултарнӑ ҫын тем тери хӑвата тивӗҫ. 1909 ҫулта Николай Шупуҫҫынни экстерн йӗркипе экзамен тытса учитель ятне илнӗ хыҫҫӑн Хусан кӗпӗрнин Чистай уесӗнчи. Ҫӗнӗ Аксура учительте ӗҫлеме тытӑннӑ. Кунта поэт литература кружокӗ йӗркеленӗ, шкул ачисемпе литература журналӗ кӑларса тӑнӑ. Хӑйӗн сӑввисене 1911 ҫулта «Эрех ӗҫме пӑрахӑр» ятпа уйрӑм кӗнеке пичетленӗ. Пӗрремӗш тӗнче вӑрҫи пуҫлансан Шупуҫҫыннине салтака илнӗ. Революци хыҫҫӑн вӑл «Сунтал» журнал редакторӗнче ӗҫленӗ. Поэт ҫырнӑ хӑш-пӗр сӑввисем 1919 ҫулта вӑрҫӑ альманахра тухнӑ. Ҫав ҫулах Хусанта «Хитре чӗкеҫ» кӗнеке пичетленсе тухнӑ. 1929 ҫулта Мускавра «Юнлӑ самана» кӗнеке кун ҫути курнӑ. Сӑвӑҫ литературӑра совет тапхӑрӗнче те нумай ӗҫленӗ, сӑвӑ-калав, очерк-повесть ҫырнӑ. 1934 ҫулта ӑна Чӑваш писателӗсен союзӗн оргкомитетне ертсе пыма суйланӑ. Вӑтӑрмӗш ҫулсенче Мускавра чӑваш литератури историйӗн кӗске очеркне тата «Чувашские сказки» кӗнеке кӑларнӑ. 1936 37 ҫулсенче Шупуҫҫынни чӑваш культурин наукӑпа тӗпчев институчӗн директорӗ пулнӑ. Ӑна сӑлтавсӑрах айӑпласа репрессиленӗ. Вуннӑмӗш класра тӑван литература урокӗсенче ачасем Николай Шупуҫҫынни пултарулӑхӗпе паллашаҫҫӗ. Вӗренӳ кӗнеки авторӗ Виталий Григорьевич Родионов. Сӑвӑҫ пултарулӑхне тапхӑрсем ҫине уйӑрса панӑ. Ҫакӑ ҫыравҫӑн аталану ҫулне лайӑхрах курма май парать тесе палӑртнӑ автор вӗренӳ кӗнекинче. Поэт ӑҫта пурӑннине тата пулнине кура унӑн пултарулӑхӗн ҫак тапхӑрӗсене палӑртмалла: Чӗмпӗр тапхӑрӗ, Ҫӗнӗ Аксу тапхӑрӗ, вӑрҫӑ тапхӑрӗ. Вулав кӗнекине ҫак хайлавсене кӗртнӗ: Пӗтелейми, Пӗтелмей, Йӗкӗрлӗ курка, Ҫутӑ ҫӑлтӑр, Аслӑ ҫул, Чӗлӗм. Пӗтелмей хайлава 1908 ҫулта ҫырнӑ. Ку произведенире поэт хресчен ҫити-ҫитми пурӑннӑ чух кулак шыҫӑнса та иртӗхсе пурӑннине тарӑхса та тӑрӑхласа питленӗ. Пуянсен пуш каппайчӑкне сивленӗ. Харам пырсем хушшинчен тухакан интеллигенцин айванлӑхне кӑтартнӑ. Арман хуҫи, Пӗтелмей, пӑхсан питӗ чаплӑ пурӑнать. Анчах ҫак ҫыннӑн чапӗ пушӑ хӑмпӑ ҫеҫ-мӗн. Хӑй те вӑл, арӑмӗпе ачи-пӑчи те пурнӑҫа юрӑхсӑр. Арӑмӗ куллен чӗлхипе ҫатӑлтатать, хӗрӗпе ывӑлне мухтать, пурлӑхӗпе каппаять. Хӗрӗ пӑхма хитре пек, анчах пуш чечеке кӑмӑллакан ҫук. Пуринчен ытла поэт интеллигент ывӑлне питлет. Сӑнӗ-пуҫӗ ҫук унӑн, тути хӗрри пысӑкран выҫ кашкӑр пек туйӑнать. Ашшӗпе амӑшӗ мухтаса пӗтереймеҫҫӗ ывӑлне. Таҫти улпутран лайӑх тӑхӑнса ҫӳрет, пуҫпа ӗҫлет иккен. Пӑхатӑн та, ун ӑсӗ ӑна ӗҫсе-супса ҫӳреме ҫеҫ ҫитет. Ӳсӗр ҫурулпут куллен ури ҫинче тӑраймасть, пылчӑк ӑшӗнче йӑванать. Ҫӗкленме хӑтланса шаклаттарать пуҫӗпе. Ҫакӑ пулчӗ ӗнтӗ унӑн пуҫӗпе ӗҫлени. Йӗкӗрлӗ курка сӑвва 1914-мӗш, 15-мӗш ҫулсенче ҫырнӑ. Ку вӑхӑтра поэт вӑрҫӑ ҫулӗсемпе ҫӳренӗ, тӑванӗсемпе ҫуралнӑ еншӗн хытах тунсӑхланӑ. Лирика геройӗ фронтри салтак. Вӑл сӑра куркине курсан инҫетри тӑванӗсене аса илет. Йӗкӗрлӗ курка, сар курка, хӗррипе тан пыл сӑра, ӗҫес килсе ӑш ҫунать, кам ӗҫмешкӗн тав тӑвать. Авал чӑвашсем аслӑ кӗрекере йӗкӗрлӗ куркапа усӑ курнӑ. Пӗр пайне сӑра, тепӗр пайне пыл ярса ҫамрӑк мӑшӑрсене ӗҫтернӗ. Авал чӑвашсем йӗкӗрлӗ куркапа аслӑ кӗрекере усӑ курнӑ. Пӗр енне пыл, пӗр енне сӑра ярса ҫамрӑк мӑшӑрсене ӗҫтернӗ. Кун пек куркана халь музейсенче те тупма пулмарӗ. Хисеплӗ куракансем, сирӗн хушӑра йӗкӗрлӗ курка куракансем пурах пулӗ. Тен, ҫак аваллӑх япалине музея ҫитерсе парас текен те тупӑнӗ. Йӗкӗрлӗ курка сӑвӑра сӑмах икӗ авӑрлӑ курка ҫинчен мар, йӗкӗрри ҫинчен пырать. Курка курнать хамӑн мар, аллӑм ҫитет ирӗк мар, йӗри-тавра ют ҫынсем, ӑҫта-ши ман тӑвансем? Сӑвӑра питӗ тарӑн шухӑш пытарӑннӑ. Ларакан куркана илсе никам та сӑйламасть героя. Ӑна хӗвел те ӑшӑтмасть. Ют ҫӗрте ҫилӗ те хаяр та сивӗ. Ҫутӑ ҫӑлтӑр, ҫутӑ ҫӑлтӑр сӑвӑра космоспа ҫӗре хирӗҫлетсе кӑтартнӑ. Лирика геройӗ ҫӑлтӑрсене мухтать, ҫав хушӑрах ҫӗр ҫинчисене хӗрхенме ыйтать. Вӑл тӳпере ырӑлӑх, ӑнланулӑх, хӗрхенӳлӗх шырать. Ҫутӑ ҫӑлтӑрсене сӑнаса унӑн пусӑрӑннӑ чунӗ хӑпарать. Аслӑ ҫул сӑвва поэт Ҫутӑ ҫӑлтӑр хайлавпа пӗр вӑхӑтрах ҫырнӑ. Ун чухне вӑл Саратов ҫывӑхӗнчи пӗр чаҫре службӑра тӑнӑ. Ун куҫӗ тӗлне фронталла каякан аслӑ ҫул пулнӑ. Кунта герой вӑрҫа сивлени, таса юн сирпӗннишӗн чӗрене ыраттарни сисӗнет. Чӗлӗм хайлава автор йӗплесе кулса ҫырнӑ. Малтан чӗлӗме мухтанӑн туйӑнать. Малалла ырӑ чӗлӗмӗн чӑн ырӑлӑхне асӑнать. Ӑна пула вут тухсан ялӗпе ҫунса каяҫҫӗ. Хайхи малтан мухтани ҫаврӑнса хирӗҫле пӗлтерӗш туянать. Николай Шупуҫҫынни ҫырнисене паян та юратсах вулатпӑр. Ҫак хайлавсем поэт хӑй вӑхӑтӗнче ҫутӑ малашлӑхшӑн туртӑнакан пурнӑҫ таппипе пӗр тан пынине, тӑван халӑхшӑн, тӑван халӑх ырлӑхӗшӗн ҫуннине кӑтартса параҫҫӗ. Чӑваш халӑхӗ сӑвӑҫӑн пултарулӑхне хакла хурать, унӑн ятне чысласа упрать. Пирвайхисен пултарулӑхӗ ҫине тайӑнса чӑваш литератури паянхи шая ҫӗкленнӗ. Акӑ ҫил вӗрет вӑш-тавӑш, вутланать вӑй-халӑм. Ак куҫ умӗнче мӑш-тавӑш, эп ҫуралнӑ ялӑм, тесе ҫырнӑ Хир кӗвви сӑвӑра пирӗн ентешӗмӗр Уйӑп Мишши. Мӑш-тавӑш-и? Кам пӗлмест ӑна? Вӑл атӑ ӑстисен ялӗ. Унта ялӗпех атӑ ҫӗлеҫҫӗ, теҫҫӗ ҫынсем пирӗн ял пирки. Мӑштавӑш Чӑваш ҫӗршывӗнче Атӑлтан кӑнтӑр еннелле Шупашкар хулинчен 20 ҫухрӑмра ларать. Пиртен Ҫӗрпӳ хули те инҫе мар. Ҫӗрпӗве ҫитме 12 ҫухрӑм анчах каймалла. Вулатпӑр эпир Мӑштавӑш ялӗ ҫинчен ҫырнине Уйӑп Мишшин Ачалӑх кунӗсем кӗнекере. Мӑштавӑш ялӗ Шупашкартан кӑнтӑралла 25, Кӳкеҫрен 13 ҫухрӑмра вырнаҫнӑ. Вӑл Апаш тӑрӑхӗнчи ял. Историре паллӑ Апаш ялӗ аслӑ ҫулӑн сулахай енӗпе ларать, Мӑштавӑш вара сылтӑм енче. Тавралӑх илемӗпе киленсе пырса сисместӗн те ҫырма-ҫатраллӑ ҫӗрте вырнаҫнӑ яла пырса кӗретӗн. Хӗвел тухӑҫнелле хирсем тӑсӑлса выртнӑ вырӑнсенче халӗ ҫӗнӗ ҫуртсем ҫӗкленеҫҫӗ. Ӗлӗкхи пӗр урам ҫумне ҫӗнӗ урамсем хушӑннӑ. Ҫак ялта 1911 ҫулхи чӳк уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗнче чухӑн хресчен ҫемйинче Уйӑп Мишши Михаил Данилович Шумилов ҫуралнӑ. Ҫуралса ӳснӗ ялӗ пулас ҫыравҫа пурнӑҫӑн тути-масине пуҫласа паллаштарнӑ. Ҫырас пултарулӑхпа вӑй-хал парса инҫе ҫула ӑсатса янӑ. Унтан каялла чӗнсе самантлӑха та пулин килсе курма кӗтсе илӗртсе тӑнӑ. Ял урамне икке пайлакан Иксаккан варӗ урлӑ каҫса ҫӳреме тунӑ кӗпер вырӑнӗнче халӗ дамба хӑпартнӑ, ун айӗпе вара шыв юхмалли тунӑ. Ялӑн, ялӑн ҫурҫӗр енче ҫырма пур. Ҫак ҫырма хӗрринче пурӑннӑ Шумиловсен кил-йышӗ. Урамне вара ҫырмари урам тенӗ. Ку вырӑнта халь ҫӗнӗ ҫуртсем лартнӑ. Ҫакӑнти ҫырмари сӑртран хӗллехи сивӗ шартлама кунсенче те Мишша юлташӗсемпе ҫунашкапа ярӑнма васканӑ. Пахча хыҫӗнчи пысӑк кӳлӗре караҫ ӗрченӗ. Ытти ача-пӑчапа пӗрле Мишша пулла ҫӳреме юратнӑ. Ҫемен ҫӑлӗнчи шыва тивекен сип-сивӗ шыв патне кунне миҫе хут кайман-ши тата? Кунта халь шыв патне ҫӳрекенсем ҫук. Паллах, ҫӑлкуҫ таврашне тасатса тирпей-илем кӳрсен сиплӗ шыв патне ҫынсем тепӗр хут ҫӳреме пуҫлӗҫ. Кӑнтӑр хӗвеланӑҫнелле Иккасси лесничествин чылай инҫе тӑсӑлакан вӑрманӗ курӑнать. Ҫак вӑрманта пулас ҫыравҫӑ ҫырла пуҫтарнӑ, мӑйӑр-кӑмпа татнӑ. Юнашарах Платка ялӗ ларать. Ӑна ҫырма кӑна уйӑрса тӑрать. Ҫӳллӗрех вырӑнтан пӑхсассӑн Йӑршун сӑртлӑ ҫыранӗ хӗрринчи Карантайпа Чӑрӑшкасси ялӗсем те кунтан лайӑх курӑнаҫҫӗ. Вӗсен хыҫӗнчен Кӳкеҫӗн ҫурчӗсем палӑраҫҫӗ. Илемлӗ те лӑпкӑ вырӑнта вырнаҫнӑ Мӑштавӑш ялӗ. Ял ҫыннисем Уйӑп Мишшине асра тытса хисеплеҫҫӗ. Ҫыравҫӑ ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалласа 2011 ҫулта Мӑштавӑш ялӗнче музей уҫнӑ. Ҫак ҫулах музей умӗнче асӑну хӑми вырнаҫтарнӑ. 2021 ҫулта музей территорийӗнче Снегирь ача-пӑча площадки уҫӑлнӑ. Музейра Уйӑп Мишшин пурнӑҫӗпе пултарулӑхне кӑтартакан кӗтес пур. Этнографи пайӗнче чӑвашсен авалхи ӗҫ хатӗрӗсене, тумтирне, савӑт-сапине курма пулать. Мӑштавӑшри Уйӑп Мишши музейӗ ҫинчен Николай Семенов режиссер ӳкернӗ видеосюжет пур. Унӑн пуҫламӑшне эпир халӗ пӑхма пултаратпӑр. Ку сӗтеле ашшӗ-амӑшӗ хӗрӗсене валли хатӗрленӗ. Тӑрӑшсах тунӑ. Пӗр эрне мар, уйӑхӗпех, ҫулӗпех тунӑ пуль. Юманран ҫирӗп сӗтел. Хӗрӗсене качча панӑ чух ку сӗтеле парнеленӗ. Вӑл ҫак хамӑр ялти Иванов Василий Ивановичсен пулнӑ ӗнтӗ. Вӑл нумай хушӑ лесничий пулса ӗҫленӗ. Уйӑп Мишши ҫуралса ӳснӗ вӑхӑтра ялта улӑм ҫӗлӗклӗ, лапчӑк та чалӑш-чӗлӗш пӳртсенче чӑтма ҫук йывӑр пурнӑҫ ҫинчен кулянса калаҫни, ҫав нишлӗхрен хӑтӑлма пӗлменнипе аптраса ахлатни ҫеҫ илтӗнсе тӑнӑ. Выҫлӑхпа пӗрлех тата час-часах тӗрлӗ чир-чӗр алхаснӑ. Мишшасен ҫемйи те чухӑн пурӑннӑ. Ашшӗ, ҫӗр ӗҫченӗ, атӑ-пушмак ӑсти, хӑйӗн пысӑк кил-йышӗн шӑпипе мӗнле те пулин ҫӑмӑллатас тесе ачисене пӗр-пӗр ремеслана вӗрентсе хӑвӑртрах ура ҫине тӑратма тӑрӑшнӑ. Пӗчӗк Мишша та юлхавлӑн ӳсмен, сухине те тунӑ, тыррине те вырнӑ, авӑн ҫапнӑ. Кӗркуннехи тата хӗллехи вӑрӑм каҫсенче йӳҫӗ тӗтӗм мӑкӑрлантарса ҫунакан хӑйӑ ҫути умнерех ашшӗпе юнашар ларнӑ та ҫӑматӑ тӗпе хурса е пурлӑрах ҫынсен аттисене юсаса тар тӑкнӑ. Мӑштавӑшра шкул пулман. Пӗрремӗшпе иккӗмӗш классенче вӗреннӗ чухне Мишша Платкана утнӑ. Унтан виҫҫӗмӗш класран тытӑнса уй урлӑ ларакан Шӑнкаса ҫӳренӗ. 1921 ҫулта Атӑл тӑрӑхӗнче выҫлӑх пуҫланнӑ. Халӑх чӑтма ҫук пысӑк йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ. Чылай пӳрт куҫӗсем хупӑннӑ. Ҫыннисем ҫиме шыраса Ҫӗпӗре, Украинӑна е ытти ҫӗре туха-туха тарнӑ. Ҫак вӑхӑта аса илсе каярахпа Уйӑп Мишши ҫапла ҫырнӑ: Эпӗ Шӑнкас шкулне ҫӳрекелетӗп. Ҫи-пуҫ начар, хырӑм яланах выҫӑ. Шкулӗ те йӗркеллӗ ӗҫлемест. Пӗр хушӑ вӗренетпӗр, тепӗр хушӑ килте ларатпӑр. Надюкпа Урине, аппӑшӗсем ӗнтӗ, ҫывӑхри ялсене кӑштах кайкаласа кӑштах ҫимелӗх ҫӑкӑр пуҫтарса килеҫҫӗ. Пӗр кунхине эпӗ те хутаҫ ҫакса Шӑнкаса тухса кайрӑм. Анчах вӗренме мар, ыйткаласа ҫӳреме. Сакӑр класс Уйӑп Мишши Шупашкарти коммуна шкулӗнче пӗтернӗ. Унтан Шупашкарти педагогика техникумӗнче вӗреннӗ. Ӑна пӗтермесӗрех Чулхулари педагогика институтне кайса кӗнӗ. Институтран вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн Чӑваш ял хуҫалӑх рабфакӗнче истори учителӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫырасси Мишшан сӑвӑсенчен пуҫланнӑ. Пӗрремӗш сӑвви «Хальхи ҫамрӑксене» ятлӑскер 1925 ҫулхи мартӑн саккӑрмӗшӗнче тухнӑ. «Канаш» хаҫатра «Пионер пионер кӗтесси» пайра пичетленнӗ. Унӑн айне «Пионер уйӑпмӗ» тесе алӑ пуснӑ. 13 ҫулхи Мишша ҫӗнӗ самана йыхравне, ҫав тапхӑрта тумалли ӗҫсене ӑнланнӑ. Хресчен ачисем, пусмӑрлӑх тӳснӗ тӗттӗм ҫамрӑксем, кӗнчеле арлакан чӑваш хӗрӗсем ҫутталла туртӑнччӑр. Курччӑр ҫитес пурнӑҫа тенӗ вӑл. Вӗсене хӗҫпеле пӗлӗве ҫыхӑнтарма, хулапа ял хушшинчи ҫыхӑнӑва ҫирӗплетме, алла-аллӑн тытӑнса малалла хастаррӑн утма чӗннӗ. Техникумпа институтра вӗреннӗ тапхӑрта поэт халӑх хушшине нумай тухса ҫӳренӗ, хӑй мӗн курни, шухӑшлани ҫинчен статьясем, сӑвӑсем тата поэмӑсем ҫырнӑ, ҫакӑн пек кӗнекесем кӑларнӑ: Сӑвӑсем, Автозавод, Ҫамрӑк вӑй, Машинӑсем кӗрленӗ ҫӗрте тата ыттисем те. Уйӑп Мишши пултарулӑхӗнче ҫамрӑклӑх теми тӗпре пулнӑ. Сӑвӑҫ ытларах комсомол ӳстернӗ маттур чӑваш ҫамрӑкӗсене кӑтартнӑ. Унӑн лирика геройӗсем хӑйсен шӑписене пилӗкҫуллӑх стройкисемпе ҫыхӑнтарнӑ, мухтавлӑ ӗҫсемпе чапа тухнӑ. Вӗсем Магнитура, Ҫӗпӗрте, Амур ҫинче, Шупашкарта, Ҫӗмӗрлере, Канашра, Куславккара ҫӗнӗ заводсем лартас ӗҫе хутшӑннӑ. Ҫавӑн евӗр сӑвӑсем хушшинче «Манми ҫамрӑклӑх», «Пирӗн кун-ҫул», «Пурнӑҫ таппи», «Ҫурхи ярӑмран» хайлавсене асӑнмалла. Халӑх юратнӑ произведенисенчен пӗри «Автобуспа сӑвӑ». Ӑна 1930 ҫулта ҫырнӑ. Поэт хӑй каласа панӑ тӑрӑх, чӑваша килнӗ малтанхи автобуспа Шупашкартан Канаша кайнӑ ҫынсем, вӗсем хушшинче вӑл хӑй те, сахал мар терт курнӑ. Ҫул начар пирки машина ҫав тери хытӑ силленӗ, лӑсканӑ е час-часах лака-лака ларнӑ. Пассажирсен ӑна айне ҫапӑсем пӑрахса тӗке-тӗке кӑларма тивнӗ. Канаша ҫитнӗ ҫӗре пурте пекех ураран ӳкнӗ. Сӑвӑҫ пурпӗрех ҫак автобуса та, ҫав ҫула та юратса, тӗрӗссипе каласан, илемлетсе ҫырса кӑтартнӑ. Мӗншӗн тесен вӑл кӗҫех кунта та ҫип пек тӳрӗ, ҫатма пек яка шоссесем пуласса, сӑпкари пек канлӗн ярӑнтаракан, меллӗ те хитре автомобильсем килессе, кивви пӗтсе, ҫӗнни ҫӗнтерсе те нумайланса пырасса чӗререн шаннӑ, чунпа ӗненнӗ, туйнӑ, пӗлнӗ. Автобусӗ пӗр хашкарӗ, пӗр вӗҫтерчӗ ҫивӗччӗн, сывӑ пулах Шупашкарӗ, эпир тепре киличчен. Ҫапла пуҫланаҫҫӗ сӑвӑ йӗркисем. Ку сӑвӑра поэт хӑй ҫуралнӑ тӑрӑхри вырӑнсене те асӑнса хӑварнӑ. Ак вӑрманӗ, ак Кӳкеҫ, Апашран иртет пӗри, ак кунтах юлать Паҫпак, ак юлать Кӗҫтемӗр. Хӗрлӗ Ҫартан таврӑнсан Уйӑп Мишши литературӑра пилӗк-ултӑ ҫул хушшинче ӳсӗм хыҫҫӑн ӳсӗм тунӑ. Унӑн тавракурӑмӗ анлӑланнӑ, пултарулӑхӗ хӑйӗн чи ҫӳллӗ шайне хӑпарса ҫитнӗ. Поэт пултарулӑхӗнчи тӗп вырӑнта патриотизм, халӑхсен туслӑхӗ тата сыхлӑх темисем йышӑнаҫҫӗ. Ҫакна Ҫурҫӗр ҫӑлтӑрӗ, Ҫурҫӗр экспресӗ, Ҫилхи витӗр ҫил вӗрет, Ҫунатлӑ ҫӗршыв, Ӗнтӗ вӑрман кашлать тата чылай сӑвӑ содержанийӗпе ҫирӗплетсе калама пулать. Иккӗмӗш тӗнче вӑрҫи ҫулӗсенче Уйӑп Мишши паллӑ, литературӑра пысӑк вырӑн йышӑнса тӑракан илемлӗ произведенисемех ҫырайман. Кӗнеке те пӗрре кӑна малалла хӗвел анӑҫнелле кӑларнӑ. Вӑл хӑй те вӑрҫа хутшӑннӑ, вӑрҫӑ вут-ҫулӑмӗ айӗнче ҫырнӑ, унӑн кашни сӑввинчех тӑван ҫӗршыв ҫӗнтерессе шанса тӑни, пурне те ҫав шанчӑкпа хавхалантарасшӑн хӑй те чунпа ҫунни курӑнать. Пӗр шанчӑк, ҫӗнтерӳ пулӗ пирӗнте, ҫӗршыв хушать пӗр утӑм анчах, шав малалла ҫеҫ хирӗн, тет. Ҫавӑнтах вӑл хамӑр енчи боецсемпе чӑвашсемпе фронтра тӗл пулса калаҫнӑ евӗр калӑпланӑ сӑвӑра. Фашизмӑн ирӗксӗрлӗхне, тискерлӗхне сӑнарласа кӑтартнӑ хыҫҫӑн ҫапла калать: Кашнийӗн куҫӗнче вуларӑм, эп илтрӗм ҫак сӑмахсене. Арӑсланса тӑрать вӑй-халӑм, ӑна хуҫайрас ҫук тӑшман. Алра хӑватлӑ хӗҫ-пӑшалӑм, чӗрем тулли хаярлӑх ман. Пур халӑхсен тӑванлӑ йышӗ ҫак пирӗн аслӑ ҫӗр ҫинче телейлӗ, ирӗк пурӑнасшӑн эп вӑрҫӑп чунӑм тухиччен. Тӑвансене ҫырса пӗлтерес, пире шанса тӑччӑр вӗсем, ҫӗнтерӳпе ҫеҫ кӗтчӗр, терӗҫ фронтри чӑваш ывӑлӗсем. 1960 ҫултан тытӑнса Михаил Данилович ытларах та ытларах прозӑллӑ хайлавсем ҫырнӑ. Нумай курса ҫӳренине Шупашкартан пуҫласа Ҫӗпӗр урлӑ, Инҫет Хӗвелтухӑҫри хуласем витӗр Сахалинпа Курил утравӗсем ҫийӗн ҫаврӑнса килни ҫинчен инҫе ҫулсем тӑрӑх кӗнекере тӗплӗн те интереслӗ каласа кӑтартнӑ. 1962 ҫулта вӑл хӑйӗн пӗчӗк чухнехи тертлӗ пурнӑҫӗ ҫинчен «Ачалӑх кунӗсем» автобиографиллӗ повесть кӑларнӑ. Повесть пуҫламӑшӗнче тӗп сӑнарӑн амӑшӗ унӑн ачалӑхӗ пирки аса илет, вӑл ӑҫта, хӑҫан, мӗнле ҫуралнине каласа парать. Пӗтӗмӗшле илес пулсан вара хайлавра пурнӑҫра пулса иртнӗ ӗҫ-пуҫа, истори событийӗсене ача куҫӗпе сӑнласа парасси мала тухать. Кунта ял халӑхӗ атӑ-пушмак ҫӗлес енӗпе ӑста пулнӑран салтаксем валли атӑ хатӗрлени, иккӗмӗш Микулай патшана престолтан сирпӗтни, ҫӗнӗ самана пуҫланни, совет влаҫне йӗркелени, хресченсене ҫӗр валеҫни, выҫлӑх ҫулӗсен йывӑрлӑхӗ, ҫемье тӗп килтен уйрӑлса тухни, ырӑ пурнӑҫ шыраса Ҫӗпӗре кайма шутлани тата ытти те куҫ умне тухать. Повеҫри аннепе кукамай. Чипер хӗрача сыпӑксене 2021 ҫулта вуннӑмӗш класс валли кӑларнӑ тӑван литература вӗренӳпе вулав кӗнекине кӗртнӗ. Учебник авторӗ Альбина Федоровна Мышкина. Сухара сыпӑкпа вара улттӑмӗш класс валли хатӗрленӗ килти вулав кӗнекинче паллашатпӑр. Авторӗсем Григорий Григорьевич Ивановпа Елена Григорьевна Крышкина. Ачалӑх кунӗсем повесть чӑваш литературинче автобиографи жанрне пуянлатнӑ. Ытти халӑхсен литературин, уйрӑмах вырӑс писателӗсен лайӑх произведенийӗсене чӑвашла вулакансем хушшине сарас ӗҫре те Уйӑп Мишши чылай вӑй хунӑ. Сӑмахран, вӑл Михаил Шолоховӑн «Уҫӑ ҫерем» романӗн пӗрремӗш кӗнекине, Дмитрий Медведевӑн «Ровно патӗнче» тата ыттине те куҫарнӑ. Ҫырма палӑртса хунӑ кӗнекесенчен чылайӑшне ҫырма ӗлкӗреймен Уйӑп Мишши. Апла пулин те чӑваш литературинче вӑл паллӑ йӗр хӑварнӑ. Ҫавӑнпа Михаил Данилович Шумилов ентешӗмӗр ячӗ асра. Ун ячӗпе Апашри вӑтам шкул хисепленсе тӑнӑ. Шупашкарта вара пӗр урама Шумилов ятне панӑ. Литературӑри ӗҫӗсемшӗн эпир ӑна тивӗҫлипе хисеплетпӗр. Эпир Шупашкар районӗнчи паллӑ ҫыравҫӑсен пултарулӑхӗпеле паллашрӑмӑр. Чӑваш литературине аталантарас ӗҫре вӗсен тӳпи пысӑк. Ытти паллӑ ҫыравҫӑсен пултарулӑхӗпеле паллашас тесен Шупашкар районӗн литература карттипеле тата Чӑваш Республикин литература карттипе усӑ курма пулать. Тавтапуҫ.